Үтүө дьоро киэһэнэн күндү эйгэ иһинэн олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр. Биһиги кырдьык даҕаны тула өттүбүтүгэр элбэх кэрэ, кэрэни баһылаабыт, кэрэ уран тарбахтаах кыргыттарбытын биһиги кырдьык даҕаны өйдөөн көрбөппүт. Онон биһиги бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олоробут Антоновтар дьиэ кэргэттэригэр. Эргэттэн саҥаны, кыраттан элбэҕи Бэйэтин иэйиитин бу таҥаһы кытта дьүөрэлээн тигэн, араас кэрэни айан таһаарар уран тарбахтаах, дириҥ фантазиялаах уонна бу элбэҕи кэрэни айан таһаарар биһиги кэрэ кыргыттарбытынан, ийэлэрбитинэн киэн туттабыт. Кырдьык даҕаны ханнык баҕарар хаһаайка бэйэтэ туспа туох эрэ ньымалаах, туспа кини кистэлэҥнээх, туспа айан таһаарар мындыр үлэлээх буолар ханнык баҕарар хаһаайка. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ ас-үөл, таҥас-сап кырыымчык кэмигэр биһиги ийэлэрбит, ийэлэрбит кыргыттарбыт бу бэйэлэрин кэрэ оҥоһуктарын кытта кинилэр бэйэлэрин кистэлэҥнэрин кытта бу биһиги ийэлэрбитин, хаһаайкалары эһигини кытта үллэстиэхтэрин баҕараллар. Дьиэ кэргэн хайдах олороҕун рубрикаҕа биһиги эмиэ эбии бу туох киллэрэн биэрдибит эбии сыһыарыы рубрика. Бу рубрикабыт дьүөгэ диэн ааттаныаҕа. Бу дьүөгэ рубриканы эһиги күндү ийэлэр бу эдэр талааннаах ийэлэри кытта көрсүһүөххүт, санаа атастаһыыта буолуоҕа, опыт атастаһыаххыт. Бу дьүөгэ рубрикаттан эһиги элбэҕи билиэххит, көрүөххүт уонна истиэххит. Онон биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт Антоновтар дьиэ кэргэттэригэр. Билигин биһиги кэпсэтиэхпит хаһаайканы кытта. Эһиги бар бэйэргит курдук Ульяна Валерьевна Эгэ культуратын дьиэтигэр үлэлээбитэ 4 сыл буолла. Кини 94 сыллаахха бу Дьокуускайдааҕы культурный колледж досуговой идэтин баһылаан киниит буолан үктэн кэлэн биһиэгэ эбитэр кэлэн үрдүк таһымнаахтык, үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон биһи билигин үлэни кытта сэһэргэһэ түһүөххэйиҥ. Кырдьык даҕаны биһи бу үлэбит, кулууп үлэтэ олус ыарахан, дьону кытта үлэ, түүннэри күнүстэри да сылдьыаххын сөп. Онон бу эн бириэмэҕин хайдах аттараҥҥын бу маннык элбэҕи кэрэн айан таһаараҕыный, ман биһиэхэ санаатах түһэн. Маны Эбээтэ ол бириэмэ ол бириэмэ буллум даҕаны син кырдьык онно оҥоро сатыырчам. Үксүн дьэ бу оҕо оҕолоох буоламмын оҕобор оҥорор буолан онтон таһаҕалаабытым. Үксүн бу оҕобор оҥоробун. Холобура аан бастаан буоллаҕынан бу Оҕобор буоллаҕына туох оҥорбутум бу аан бастаан дьыктаакка киирэригэр буола платок угуннун диэн бу хатта маннык сумочкалары баайбытым. Маны баайар хатыы күрүчүөгүнэн туттар киһи сар оҥорохчон маны кыратык били фантазия эрэ наада курдук. Суумкалары Платок уктар суумкалар күрүчүөгүнэн бааллар. Бу маны буоллаҕына били платьета карманы мин сиэбэ уох буоллаҕынан маны кэтэрдэн баран ыытыахха сөп. Балтыбытыгар оҥорбуппут, онтон бу кыыспар оҥорбутум. Онтон ол кэнниттэн подругам Яна Трофимовна бу кыыс оҕоломмутугар кыыһыгар баайбытым. Күрүчүөгүнэн эмиэ баайыы. Айыҥ харахтаан. Айыҥ харахтаан баайбытым. Тинтэн хаҕалаан дьэ кыра-кыратык оҥорон киирэн барбытым. Интэн кыыс оҕолоох буолан бу лента угар кармашектар оҥорбутум. Маны буоллаҕынан били бары билэр гербери хотторбутуттан оҥорбуппут. Оҥорбуппут. Манна холобур бу кыыһым ленталарын угаттыыр бэйэтэ. Оттон кэнники буоллаҕынан бу гер туох киндер ылар буолбуппут, бу билигин бары билэр киндердарбыт, ону билэн оонньуурун ону оонньуур. Хакалаатын иһиир, онтон бу мандыктара была үксүн быраҕылла сылдьааччылар. Ону ылан мин бу тиһэн эрэһиинэ түспүппүт, хамныыр буоларын курдук маннык. Ону бу үөн оҥорбуппут. Бу хараҕым буоллаҕынан үүрэһэттэр гынаары буолла бу эм маннык хаалар эм хааларынан оҥорбуппут. Онно барыта холобур колонкаларын эмиэ анньан килиэйинэн. Маннык олоро гербер туоҕунан араас оонньуутарбат оҥоруохха сөп. Кырытык фантазия эрэ диэбиттэр бу фантазия эрэ наада. Онтон бу коронкабытын бу буоллаҕынан кыыһым били туох сөтөллөөн иһин таҕыстаҕына били дьиэһигэр сөтөллөр грипп киһи баар буоллаҕынан чеснок ити биһиги обычно кырбастаан кэбиһэн баран батарейка булан хосторго уурталааччыбыт. Онно куолабы кыыспар буолламан тохтуйдаабытым бу гербер ыламмын түгэхтэрин буоллаҕынан дьөлүтэлээбитим. Аны уонна буоллаҕынан маны аһан бараммын иһигэр чеснок уган кэбиһэбин. Уонна хаппахтаан манна оҕобор буолан түөһүгэр кэтэрдээччим постоянно били чеснок кытта бирииби хаппатын диэммин. Онтон оҕом аны уһулбакка илдьэ сырыттын диэммин бу киһи төбөтө гынаммын оҥорбутум. Онон араас вариациялары оҥоруохха сөп. Кэтээччи. Чесногун кытары. Бу бакы кулаҕааттыы. Бу буоллаҕынан били арасаа хааларын буоллаҕынан арасаадабытыгар туттубуппут. Алла өттүнэн кырыйсалаан, онтон бу маннык үрдүлэрэ хаалбыттара. Ону ыламмыт буоллаҕына бу кырачаан куукулалар оннук оҥортуубут. Баттахтаан, иҥнээн, таҥастаан манан ыллаҕынан биир таҥаһын уларыта сылдьыахпыт сөп, кылаастыыбыт, иҥниибит. Тэһин били араас куукулаларынан куукулаларыгар эбиискэ гына иһин оҕо интэриэһиргиир. Бу буоллаҕынан ити оҕо баайбытын кэлликтиин буолла бэйэбэр куоста баайын хаҕалаабыт. Күрүчүөк үлэтэ. Бу үрдэ буоллаҕынан маннык кыракый чаастарынан холбонон маннык баайыллыбыта. Журналларга эҥин тахсааччы маннык ону били көрөн олорон Бу хап кыыстарынан Бу аһастараларбытын буоллаҕына эмиэ хап кыыстарынан оҥорбуппут. Били хэрэккии буоллаҕынан анчына хааллаҕына эҥин буолан уктара хаалан хаалаллар. Ону буола ылан бу хап тобохторун уу биһиги буоллаҕына аастаралар оҥостон. Дьиэ киэргэлэ курдук буолар. Уонна бу корзиналар баайарга бэйэм айбытым аан бастаан бу чуораанчык приставка оҥорбутум Баһайын диэн темаҕа. Туох Бу буоллаҕынан ийэ буолла аан бастаан каркааһын буоллаҕына проволоканан оҥоробун. Онтон буоллаҕына бу шпагат быаллар бааллар Пресс буолар, онон бу маннык баайталаан оҥорбутум уонна бу искусственный киини курданан кэриһэҕин. Ону бокуолу маны дьыссааттар буллаҕына били бэйэлэрин концерттарыгар игин киэргэл курдук тураллар эбит. Онтон хаас диэн туохха буллаҕына бу оҥорбутум. Мантыкабын буола уже биир корзинаны оҥорбут буоламмын арыый баайыытын буоллаҕына арыый туохтаабытын били ыарахан оҕус гына баайбытым. Онтон буоллаҕынан оҕом көрөн баран эмиэ миэхэ корзината диэбитин иһин буола бу оҕолор буолла кыра эмиэ хаас диэн темаҕа бу корзина баайбыт. Бу үөт буоллаҕына хас тыллар истэҕин хомуйдахха бу үс тылын турар. Үөт Үөт аан бастаан маннык тыллыытын хаҕана бу үөт уга быһан ылаҕын уонна уу бэйэн укпакка графин уган кэбиһэҕин просто. Оччо мантыкан бэйэтэ туран эрэ хатан хаалар кэлин буоллаҕына мантыкаатын өссө бу түүтү манта түһэн хаалбатын диир буоллаххытына лааҕынан уктаран биэриэххэ сөп. Уонна Манна астарыл барар. Маннык туран бэйэтэ ол бу киэргэл буолуон кыһын буола кылыра мантан аһара диэн сааһыһан Бу вообще баай уҥуохтаах. Бу буоллаҕынан эмиэ ити бары иһэрэ ырсаабыт бутылкатын оҥорбуппут. Маны холобура буоллаҕынан икки чаастан туран аны хастах чааскынан оҥоруохха сөп. Уора саардыккатын маннык аҥарыгар дылы быһан баран биирдиилээн бу курдук быспыппыт билигин көрдөрөөрү Бу тугуннук кыра гына иһиниэс гына быһаттыыбын уонна бу кэдэтэн биэрэҕин биир ымыта этинтэн баран бу пеноплаһы тоһутатыытан маннык угаттаан биэрбитим. Уонна маннык итистэригэр уктахха буоллаҕына бэйэтэ маннык киэп курдук буолар. Маны өссө буоллаҕына оригинальный гына бастаан ырысаабыккатын күөҕүнэн кырааскалаан кэбиһиэххэ сөп, оччоҕуна бу эбэттиилэр өссө үчүгэй баайдык көстүөхтэрэ. Онно маны ылан баран маннык корзиналары иҥин туохтаан иһит курдук уган маннык эмиэ композиция курдук оҥоруохха. Онон холобура бары маҕаһыыҥҥа билэ плетеный иһиттэри атыыланааччылар. Бу плетеный иһиттэри буоллаҕына маҕаһыыҥҥа атыыланаллар, килиэби иһитэ гынан атыылыыллар. Онон мин холобура истиэнэ киэргэлэ гыммытым бу искусственный иһэккилэри угаттаан биэрэн бараммын истиэнэ аҕыйаан турабын. Бу эмиэ Бу кашполар баайбытым. Бу иһин элбэҕи баайбытым эрээри били подругаларбар иҥин дьүөгэлэрбэр бэйэм дьонум дойдубар үксүн хатылыы сатаабаппын хос-хос бартан тус-туспа биир экземпляр диэбиккэ дылы оҥортуубун онон бэлэхпит төлөөн кэбиһээччибин. Онтон бу буоллаҕынан балтыбыт Оленька балтыбыт буоллаҕына туохха муода кыттар буолбута. Оригинальный жанр диэн ону буоллаҕына биһиги бу Оляҕа буоллаҕынан туох оҥорбуппут юбка бу эмиэ шпагат быаннан бааллыбыта. Уонна буоллаҕына ити фломастердар алдьаммыт фломастердар бүппүт фломастердар ити хааларын ыламмыт биһиги маннык оҥорон биэрбиппит. Манта буоллаҕына бу эмиэ үрдүлээх үрдүлээх үрдэ буоллаҕына иккитэ бу улахан оҕо дьигинэн анаммыт кэтэһиччэн кини кыттыбыта. Маны кылы олордон Авангардный модель. Оһоттон ырытан көрөттөр. Биһиги э бу биһи холобура элбэх материалы өйдөөн көрбөтөйбүт. Элбэх бу туһалаах баҕайы туохтары дьикти баҕайы кэрэлэр бу айыллан таххаллар эбит. Холобура биһиги бу арасаа ити тобохторун быһаттаанан баран биһи олохтоҕуна өйдөөн көрбөтөйбүт. Бу хайдахтаах курдук еще баай букет таххыбытай. Бу ити уулэппитин курдук бу пеноплаһынан еще баҕайы бара саабытыккытын кырыйан букет оҥорбут. Бу буоллаҕына киндертэн ити эппитин курдук бу оонньуур, бу эрэһиинэ укпута маны өҕүллэр. Маны детсадтар төрөппүттэр эмиэ бары өйдөөн көрүөххэй. Уонна бу туох аастар хибэкки ити хап туохтара олус интэриэһинэй көстөннө. Бу Уонна бу корзиналар. Ити Ульяна Валерьевна эппитин курдук үөт хас да сыл барар дии. Онон үөтү кутуллан истэҕинэ дьиэ атыыра аҕаларгыт эмиэ олордуохпутун сөп. Сөп. Холобура үөт хас да сыл барар. Лааҕынан ыттаран кээһэн. Уонна туох баайбытын бу тараах угар иһиччэххэ дуу маны манна тараахтар кинилэр онтон бөччүөй киэргэл курдук уоҕун заколкаларын ииттэлээбитин мантан ылан биһиги ол заколкатын куттабыт уонна бэйэтэ даҕаны киэргэл курдук турар Онтон кыыспар уонна бу канат баайбытым, бу эмиэ шпагат быанна уонна буоллаҕына бу киндер оонньуурдан иһигэр хоруоҥканы бу киэрийэрдэммитим. Бу аллараа өттө буоллаҕына били бары билэри иһиппиччэ сөп бу били чаанньык уурар иһин курдук поднос курдук этэ, ону ылан мин бу краскалаан бараммын бу оҥорбутум. Олорон хачыаллыыр. Рассаданнан үүнээннэн дьарыктанар. Билигин рассада ууликин ырааппыт. Аны таһынан күһүн кини бу үүммүт үүнээйилэрин барытын консервалаан, барытын араас дьикти аһылыктары оҥорон, араас элбэх консервалары оҥорор. Билигин уулаттан ыйыталаһыаххайыҥ уонна кэпсэтиэххэйиҥ. Мин улаханнык дьарыгырбытым диэн бу иккис сылым барат помидор оҕурсуйун теплицаларым вообще помидорун оҕурсуун оҕурсуу буола хас даҕаны араас бу Клавдия диэн суорт турар холобура бу буоллаҕынан дальневосточный диэн бу буола открытый грунтовойга үүнэр онтон буоллаҕынан бу хаҥа тахсан эрэллэрин бу тылсхаа диэн билэр суол уонна бу Стелла диэн баар. Быйыл ити арааһыттан олордон көрдүм. Бу буола помидорум эмиэ аһаҕас груҥҥа үүнэр помидору быйыл олортум. Аттах буолар эбит Уонна бу баклажаннары үүннэрдим. Баклажан бу жарко диэн туттарга аһара үчүгэй. Бу быйыл хаҥа улардан хаҕалаатым. Сладкий перец уонна олордум. Сладкий перец хас да сыл үүннэр, холобур, билим маны ылан бараммын биирдэ улахан туспа иһиккэ олордобун уонна оннук иһиттии баҕастар теплицабар олордон кэбиһэбин. Күһүн буоллаҕынан бу оҕурсуолу бу помидордарбын бүтэһигин хомуйар кэммэр бу мантыкабын дьиэбэр киллэрэбин уонна мантым холобура кыһын да дьиэбэр турар. Эһиилигэр буолан теплица таһаарар. Мантан моркуоп эҥин, салаат эҥин үүннэрэр Оттон күһүнүн ол үксүн консервалыырын сатыыбын. Холобура, мин былырыыҥҥыттан биир салааты оҥорор буолбутум, ону кэпсиэхпин баҕарабын. Бу оҕурсууну, помидору ылан баран били салаатка быһар курдук быһаҕын уонна биир иһиккэ симэттиигин. Онтукаанчы буккуйаҕын, ону төһө гынаргын бэйэҥ билэҕин. Мин үксүн харахпынан көрөн гынан били салаатка төһөнү кутаҕын хайын ол курдук оҥороҕун. Репчатай лук эбэ түһэҕин уонна бартан моркуоптуугун, ону буккуйан кэбиһэҕин. Ол ону бартын буоллаҕынан иһит үстээх, аҕыс сүүстээх манна банкаларга симэх оҕус угаттыыгын. Угаттаан бараҥҥын буоллаҕынан биэс ложка столовая ложка мас арыыта кутаҕын, биир чайнай ложка туус кутаҕын, икки столовая ложка саахар, ол барыта үрдүөр кутулла тураллар. Бааҥка аны буккуйбаккын, стеклянкаҕа букутаттаан бараҥҥын онно ол үрдүөр кутаттыыгын. Уонна Чайная ложка аҥарына уксус кутаҕын, аана бүтэһиги уонна итини барытын уулаах миискэҕэ уган бараҥҥын отучча мүнүүтэ оргутаҕын. Оргутан бараҥҥын хаппахтаталаан кэбиһэҕин дьонно кыһынын тэһиик. Бу дьиэ кэргэн декадата буола турарынан мин бэйэм дьүөгэлэрбин, билэр дьоннорбун уонна бу эргэ дьонум бу Дьиэ кэргэн декадатын ититистиҥ эҕэрдэлиибин. Эй, дьиэҕэ дьиэҕитигэр баҕарыам этэ дьолу, элбэх үөрүүнү-көтүүнү уонна биһиги музыкальнай эҕэрдэ оҥоһуллан бэрилтэн улахан үөрүүлээри. Улахан Бүгүн биһиги кырдьыктаах.